TV Badwam kasia no pay na hada brema kwan na yede ni nyina sie yeda asipi bribia wadaje a wonya editie yen ehwe yen so ebrana so se wo kwa irade mfa nkomra somdwemu na obe koso nso atimi aka yen ho wo Facebook/Adom TV yeginem omahino kwabna santen so abeka yen ho a do bonkrata no online stories no so ayekrado be me ne yemu akwaba majoso bia bokodi bibia nye boko the level of indiscipline I want mine to a driver for being an adult no afan you know I know I mean how I bet me any driver for being more so then you bet my trauma a hard dream a hard dream pa because yeah I say a normal say akaho what's a mrana na ye adwuma no akaho how driver ni nya akukudu highway no gina fifi no load next to another to us no load na ye passenger for so near fro you know person san ho so we say wo fa ho no afo say ko because some of the complaints I say no man ko no so no man kitigiti we na wo pie kro ebu abem bibia de da na akwan de bia ye struggle say ekwan mu so ne yedi dwa untimi nkasa ekwan mu pa unim na do share no ko ekofo obi na nsem obekeka kire wo no ana ohukura apane na niema na kura hwegu a ekwan ne yedi dwa obetua ekwan de bia ye twa street light ika enso de bia ni nyina no off no de bia ye twa de bia ye twa de bia ye twa nyina ka ye charges ho enso enshishem I don't know because ye kasi de bia da no ye ne aman yourself for nko ana ebe ko a emwen ye nso ye contribution kaka na ye de ahwe form say pam you know mesremo so migration ye forms bi ani ho a me de minimi sa aba mo amo text no me one of immigration one fan say on fan ni pan immigration say so on your forms na na baba enti wo de mesremo say ya na Ghana for na ye me ani da ho mo nya let omo say omo through online no e bia na eno so akoye sakawa business bi ha enti wo de me dofo eno ana de one nanti akọ mo office office bi e be me nim what is I don't say me honestly me nim omo processes na kwa enti mesremo onya sure enkoye ana me nyini say immigration for bagiska online omo so me immigration for mo pebre na mo sha say educate mesremo konya sa wo da o tekra wo de unya omo office bia wa borura ho ne ko bisa wo questions na wa you okay ana mo fra no so mbetro JHS in so no BC no August right Mr. How for my camusun complain say extra classes teachers na for no give me 2000 or give me 4000 or ye nim say nya ba wi ti mo so mo hyehyem ho yie kakra na mo de mo kan nkura na kra eti me ma me ne papa mo bread do na dia asem kra ni de ye mo mpa say nkwada no be sua de and the most important because 2000 or 1500 no 1000 ampa esika edimu yi pa ba wo twa ntoma 3 a say sometimes little sacrifice the nya kasa from day one Ghana for ya kasa solution be anywhere ever igusu kasa ti mesremo momu yeni nkom mofra no calendar na nya asesa wie ti momu yeni nkom mofra no mu ntimi sua de na woni mo homode won so hwenim than everyday complain because unya everyday tomato everyday a pp unya ye sacrificing for one kasa family no should not be a problem for you ni asra ban mu mpanyin for mat na hu say works and housing minister na ka say edan dodo bia no ye bebu agu aha na problems no wo no ye ntwi nipa so ntide bia nipa yes am so no edan mako if you be shocked say edan hodo 785 buildings to go down at Chado to prevent Chado prime area na 37 military for no 785 buildings. Enye sika dan 785 buildings to go. That is where the problem is. Oh, you behwa ma akodru dan. Inti o mind ankasa ne de. Onyame anim nie ubekom na omonim dezu. A lawyer for, brashibedwa for, central for, judge for, anim de for ne sika for na bekom na we akoda Chado na ankasa kwa we kwahwe pa bia you can't build there. You can't. Chado na ankasa no ye kwahwe pa bia. The pain is that
Yeah, no, omuye nimdia for ya been for ya nya sebi nyansa for no. Omo kra na flat to man. That's the problem in this country. So nim so Oscar. Yes. Nti ayer so obeti. It's when we move 785. Adan ko an. Adan yo. And when so be a story building, say we mansion, I am mansion. And come catch on. Not normal say 3x4 that 2 rooms baby in a way. No, so Mr. Mo, Adom. Ah, no, so you bet you compensation more. There be where there's supposed to so quiet so. Na when kwa no enya sure sa kugudu be ba me etime because be come no na nipa bi ni mu o mu gina o mu dan wo no ubu emu eno ni problem me wa ni say baby o kwakosi ni enye e de flooding be ba so it o man ni the Ghana chichire no oh edin afedi ya chichire ma na boy nyina foundation ni is so weak and affect ya basu nyina chichire ma na boy nyina so tu ha dwen wa wo be say wo be sesa so e bo din sa won chichire ma na boy nyina so yesremo yesremo madaroma ye ba na ye keka nsem ni si a ni nyina ya keka si ani kama DC for dodo na so MMDC for dodo na so o matena o moto so dodo so otefa ko odidi a oji kusua oji mponche otefa ko sa DC for no dodo na so nantim na no dana ayi na atoata o start ukra me kakra mo kra because surprise visit anyway we nim baby a o ba di kra still o betena si ba me yi wasotire it o ha hwem akura na wona ya ba adwuma no from 11 okọ assembly back omoto dame ona be ya na ye drivers na Dabi san on the chief director say also omo do on so eyi class obo driver for afi ye ko from oba real workers so mo office omo ye adwuma no pa matene kwakwa betwa akroma o de call 11 o'clock am 11 anopa 11 wa ba adwuma onya driver to dam sa ni pa na be sa fa na nyoma pie 2 o'clock no kofi no ye ka se Ghana nyoma nko ye no so nya akukudro o ka na aba bibia nko wo bibia nko no even the little road you put akoto dam so that's the problem and I thought na me show doctor cause mpanyfo do na monsusu ntina motoso office sa because be o home mo serious wa wo kwa na obehu se dia denete report ne ba onu de o person o catcher no o catcher but say wa wo ground so ho no ma wa so awahu ti en twen ma no produce state bia asa wo dwure gura be problem onu kana so say exercise so am na say assembly si bi o kwa anya me anim ni ehonye enkoyi omo like me ma na say Ghana de bibia obi ani bio yes serious so it's news to be a ni say was central region I don't know say no ye Badwam ponsem and say school be ya almost school dining so toy say no be 7 classroom was o keka bibisa na ye sibi ye nwie ye contractor na ja hoko nti ye ho na say on say ya je say ye ho na ye di school for na ko ti do amu so say contractor na babaka e wo say ye say yi omo school for ni free classroom na all completed no enti a problem na me say na say Ghana de obia o problem obia na baby edu no so no de bia de ka baby a oti baby a free won say how be ho na so gidi say obetimi aboa entwen ansa madaroma ni woni bebre kukoso important ni nkura ase ni if kura e free mu a nipa ba ku mienu miensa enan edu betimi aka ma ho na bom. So yeah, let's bring back that patriotism. Because kwabra mo appreciate you. Obi nkunu say ade na waye no. Kakra won so because ebe bu abam sesi ya. Nti ni bi be so mo be. Ero nkoye no. Ensem on be sa kan fa o kra no. Nkoye no. Wa so dai say omo bre. Mia me di misika ko boama amai na. O na ne baba akokra wuye. Sika duro no de. Odna ko. Say abambuo nsem ko nti no masa ode be hwe ono ne busu ebi mo ho anko munyom be ye papa but the moment I'll be starting on because na aban kura ntumi nye nti wo individual no scan wo he just I dream fisa nti ama bebre no ode be hye no wanko na ode ne family ene no mu tu kwa afi o mu tu kwa so your problem e yo ya ni brani awo ya so masa no man no kura ni kuro ni wi asema nkasa aye bibia o Ghana for mesremo ano petutu tu say de bia dameka afia gya ne ma wo ho say de wo so wagibra wo dware wo ma no me megya me ma wo ho eti etese nyina wo nya mfaso na mitimi nya mfaso Ghana ho enti na bribia da ye kasa say madaroma because ba kufo nko antimi empegya Ghana nsi na betinko MPP NDC omo nko antimi empegya even though won ye di tumi ni hye omo sem bribia da etese ye bo omo tutimi pegya omo very important
taxi driver for no da so gina kwa so horo car oba horo yi ni o ma won car nim nyina gu kwan nim ohuru ya main road no oja rubber ne farm milk ne yi nyina oja nyina bro na ya wi nyina oja nyina gu ba bi ohoro na ye kwa oja ne wa no otu kotiti bo so me baba na kwan nim atutu so atiase ya gina ho ahoro ade wo ho sa ko ta ne ntokure demu am say na na kwan no mu gu so na ngu so ntokure ti me da kwan mu na you know sese wu hunu yanka obi asem sese empanimfo so ye wo ma ye wo responsibility say ye na panimu pe din sem hunu wo kwan so because you know hu so ye pani am say sese wo dwene ho aho ntiase wo dwene ho aho ntiase enra moto bi say sese me afi kumi say na ya aso mu nyine omo nkwa because ekwanya me ye nyina ye kosei there is nowhere wo say obi fa enti ho ya me blank side tu ni so ha de obi a no betime free abati zem na gbanya na ko enya fe enti se me dwen me am na ya kwa se wo so de pem na enipa wo mom no be ba so attack o se ne wakum nipa ba se mo ye mwanwa mom ko so na ye bi dan kwa meda gibi abundant duties over pay ebini mera ya na ya menwanwa sese nipa no na de wo se ye de ma no ade ne emfa ma no sese saa we rade hu ye mobo na ewuo bi atise onyi emfiri mu because we dai rade jago bo je besia sese efudifo o wo hin wa ba be kwa ma no no ya we nyina so buga na fo abam so mbetima ide ma bebre we yehu ni kon yehu na basa ana ya kekansem basa ase wo matena case ne so atena na allowance kekere mo fa ma no asika no nti me bisa say taxes na ya na kwan ya ji asika ji enyu de ya Ghana de asie tu ya che wo enyu afa nam si ani aba ye ho so kakra aba so kan kosi hwe well ye ni so ya boka na che say wo hene se kasa ye je han ya kasa wa kasa but masa forget on wo mo fa nko hwe omo ba kukuru du abadu fa che ba unim de ya ne se asem to wa hu se the situation titi oko police station rade hu ya bobo oko hospital titi da obe sumeko emo ya oko hospital obe sumeko enu am wo ho a obi afre me akora bi anya condition brofo edine de ne yare ne edine de no o se diamond black fund anemia abna diamond black fund anemia and am yare be no ni tese kwabena jaya kraketo na em say sika na se ye de be ye sidim a ohia 15 billion ye de ne ko India sika tese oh my god this enya mebem it be simon fanche na papers no mo fanche na diamond black fund anemia yare di no ya hwan to say yare hu basa e didn't go papers nyina ye era senso bo a che dan ya obedwiregu aka ho asem na Adom Akufo Addo so you see you set up a vaccine manufacturing plant into a Akate sword. Papers in some aircon. And business officers now, retirement contribution. But you say almost obi continue 15 cities and 25 cities. But a normal thing, but I'm saying how chilling normal because obi retire so pay be a jana kwan cross of ma we dey obi abenya. Me pese be yen hye. Say yen hye dia na no man nya de. Ba obi free mu mu hwe na mu nya dia normal. We dey bibia so dey beba o. E dey si akwasi si na o man ni compressor je sa be gira. Ne da medical bre no achi sister Sandy be a guy Professor E.K. Wallace afi interviews a hodro nya so na mpense mu ya dia bro. Ye kwaba.